Abang udah vaksin? Vaksin yang begini. Haji. Ih, itu mah bersin, Bang. Vaksin nih yang disuntik di sini. Oh, lah abang biasa lagi nyuntik. Jadi segala apa beda omongin, itu kan rahasia dapur. Iya, kemarin ge abang udah. Cuman di suep doang. Suep? Bercanda mulu lu. Ah, suep. Oh, suep mana lagi? Ngojek. Bang, udah siang nih. Pulang ayo. Ya udah ayo. Tapi abang nggak bisa nganter ya. Emang apa? Lagi ada urusan. Oh ya udah, ntar Neng naik ojek Bang Suep aja. Bercanda mulu jadi si Suep dibawa-bawa. Ya udah ayo. Udah, abang sini ya. Iya, Neng juga mau. Iya. Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there. Anjir, nyari duit kemana lagi nih gua? Mana gua lagi nggak punya titisan lagi. Tapi mana lagi nih bocah? Makin masak baik hidup. Aduh. Sayang bagel gua ya. Lah, si Agung lu. Mana bocah? Gung, ngapain lu situ? Nyariin duit gua, Bos. Duit gua mental. Mana duit boleh nemu? Berapa sih emang? 1000. Kan cebang duit 1000. Lah, Bos, duit 1000 nya berharga buat gua mah. Iya lah, Gung, cebang duit 1000. Digorengin ge dapet cabenya doang. Nih, ikut guanya. Mau kemana sih, Bos? Iya, ikut. Ya udah dah. Gung, ada cewek nih, kita gas yuk. Udah kapan, Bos? Udah 3 kilo. Emang mau masak? Udah ya, kita gas. Jadi ya. Lah, ya, mau kemana lo? Mau kemana sih setelah gua? Lo kalau ke sini, gua minta jatah. Jatah apaan? Emang siapa lo? Emang lo nggak tahu ini jalanan punya siapa? Nggak punya siapa? Nggak tahu, mana gua tahu. Gung, ini jalanan siapa? Ini Simi kali. Udah, buruan, jangan banyak ngomong lo. Gua minta duit. Minta duit sama gua. Emang gua mau moyang lo? Cari kerja, jangan utangan di jalanan baik, biar jadi manfaat buat orang. Nyari kerjaan yang bener. Jangan begini baik, lu emang lu nggak malu sama orang lo diliatin? Gimana sih, orang mah punya pikiran apa? Udah gede, udah hidup. Harusnya mah hidup. Diliatin banyak orang lo. Sini, sekarang aku minta duit. Balik. Ya, bagian. Bagian 2000. Bagian. Iya, Bu. Ya. Ot, ibu-ibu ngurus benar. Duit 2000 ge kekuatan diambil. Iya, kagak tahu orang kagak punya duit kali ya? Iya. Ntar dulu. Ini yang geblek kita apa dia ya, Gung? Wah, iya ya, Bos. Padahal kita kan mau malak, kenapa kita yang dipalak? Lalu, Gung, dia dikasih baik, geblek banget. Lalu lagi nih, Bos, diem baik, geblek banget. Lalu geblek ya. 2, 3, mulai. Vaksin yang begini.